Frá Atiljó kíkti á leik Íslendinga og Rúsa í handbolta og það var gríðaleg stemning. Kínversku klappstjörnurnar létu nú ekki sitt eftir liggja og það gerðu Íslendingarnir á pöllunum ekki heldur. Já, Og þarna sjáum við Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur menntamálaráðherra ásamt eiginmanni sínum Kristjáni Arasyni. Ísland! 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 Það ekki annað hægt en að vera fullur af stolti þegar maður þessi litlu íspinninu okkar leggja hinn gríðarsterka rússneska bangsa. Það sjálfsögðu glæsilegu sigur í Íslendingum var á móti rússum og hér er allir kátir á bekkjánum fólk frá öllum þjóðum, þessi til dæmis ekki Íslendingur En hann segir áfram Ísland! Ísland! Já, fimmunu! Já! Og stelpuna eina líka, það eru hressa Já, við erum hressa Ha? Við erum hressa Og af hverju öskurum þig ekki, slæma í hálsinum? Nei, við öskurum allan tíman Já, hún alveg ramhás maður Já, það voru allir með, mér svo dómarinn, ég heyrði hann segja Ísland á einu tíupunkti